Mipum siarnak a tumpi 17. Aaron ih kianghrawl. Bawipa in Moses hnenah, Israel mi pawl sim awla ringkhat ah kianghrawl pakhat cir in kianghrawl 12 lo pe hai seh. A kianghrawl parah an hmin cir ngan awla Levi hrin kianghrawl parah Aaron ih hmin ngan aw. An hrin hotu pakhat hrangah kianghrawl pakhat cir a si pei. Cuih kianghrawl pawl cu ka umnak puanthlam sung ka lo ton ṭheunak thukam kuang hmaiah ret aw. Cule ka hrilmi pa ih kianghrawl cu a cerh ding. Cuticun Israel mi pawl ih phunzai ringringhnak hi ka kham thei ding, tiah a ti. Curuangah Moses cun Israel mi pawl cu a sim ih an hotu cir in kianghrawl pakhat cir hrin 12 hrangah kianghrawl 12 Moses an pek. Aaron ih kianghrawl khal a tel ve. Moses in kianghrawl hmuahhmuah cu puanthlam sung Bawipa ih thukam kuang hmaiah cun a ret. A thaisun ah puanthlam sungah Moses cu a lut ih Levi hrin aiawhtu Aaron ih kianghrawl a cerh kha a hmu. A cerh lawng si loin a mum hnuah a par ih almond, a hminmi almond rah a rah. Cutikah Moses in kianghrawl zate in a lak ih Israel mi pawl hnenah a hmuh. Cuti ih thil a cangmi an hmuh hnuah hotu pawl cun anmah an ta cir an lak sal. Bawipa in Moses hnenah, Aaron ih kianghrawl cu thukam kuang hmaiah ret sal aw. An phunzaihnak an bang lo ahcun mi dodaltu Israel mi cu an thi ding ti ih ralringternak ah ret ringring ding a si, a ti. Bawipa ih thupek vekin Moses cun a tuah thluh. Cule Israel mi pawl cun Moses hnenah, Kan cem a si, kan ti cem thluh ding a si ko. Puanthlam kiang ih a ra menmenmi a thi ahcun kan cem ria a si. Pakhatte hman tang loin maw kan cimit thluh ding? an ti. Mipum siarnak a tumpi 17.